Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ta ei atrobe y comparti cu bosan un programa sumamente interesante. Pasobra nos tin ya pa diesunai a caba, bayendo mas, un status diferente, un status despues di pais Antillas cu a pone cu nos a distancia masha hopi mes di nos islanan ruman. Si acaso nos tabata distancia, awendia nos ta mas distancia ainda y e hecho cu nos tin diferente status entre uno y otro, por ehempel islanan bes tin su tin su formato di bida y nos cu a scoge pa e autonomia Tambe tin un otro manera ku a pone ku e kontakto a bira ménos. Sin embargo, tin kosnan ku ainda ta uni nos. I un di nan ta e selebrashon di kada un di su di di e islanan aki su dia di himno i bandera. Boneiru a selebrá grandemente dia seis di sèptèmber tras di lomba su dia di himno i bandera. Ora ku mi ta bisa grandemente, Mi ta bisa paso mi sa ku Boneiru meskos ku Kòrsou, meskos ku Aruba ta sinti profundamente e dia aki i nan ta dediká un atenshon speshal. Lamentablemente echo di Covid 19 a pone ku e seremonia foral e parti kultural, e parti musikal, e parti festivo no tabata tin. Tempu ku mi a biba Boneiru mi ta ta kòrda selebrashonnan tabata chikitu, despues nan kuminsá hasi den bario i kada bario tabata lombra, tabata bria pa su kreatividat i hasi e selebrashon di Dia di Boneiru den kada un dje barionan. Sin embargo awe a toka den sentro di siudat, Kralendijk, un espasio destiná pa e outoridatnan i asina aki ku un grupo masha redusí di partisipantenan a hiba e nòmber di Boneiru na haltu i kada un di e partisipantenan a gosa inmensamente loke nan a hasi pa asina kada un den su responsabilidat por a trese su kreatividat, su arte i su responsabilidat den e kaso di e outoridatnan. Caminda señor Nolly Oleana den su condicion di gezaghebber interino y e diferente diputadonan tabata tei cu tur e otro invitadonan pa presidi e actividadnan. Nos tin cu bisa cu como manera semper Bon Nochi Corsou y un servidor semper ta agradecido pa loke Boneiru a nifica durante di tur e añanan cu mi a biba na Boneiru. I semper mi ta pone interes spesial pa trese e kosnan interesante ku por tuma lugá. E dia di Boneiru ta un di nan. Nos a hasi un esfuerso pa duna kobertura na loke a susedé na Boneiru i konhuntamente ku nos amigunan di Nos TV i Flamingo TV, serka ken nos a haña un apoyo inmenso. Nos tin ku yama danki na nos. TV y tambe na Flamingo TV, señor Hali, señor Giovanni Gisberta y henter su crew pa asina por a haña fo'i nan e cooperacion necesario pa nos combina e material cu nos a trece pa bosnan y por a presenta e programa djawe. Tin un cantidad di hende cu a haci posibel pa nos por a bay. Bosnan mensa e tempo awendia no ta manera antes. Mi tin cu yama un danki masha special na Divi Divi Air, un empresa di cual ami ta sinti mi masha masha orguyoso di ta cliente di Divi Divi di hopi tempo. Pasobra e tempo a sigui pasa y ta un di e companianan cu a demostra cu tiki tiki, sin bay mucho pura, step by step manera nan ta bisa, poco poco nan a bay progresando y awendia nan ta un aerolínea cu ta goza di e cariño y confianza di tur su clientenan, tur su pasaheronan, pero ademas di esey nan a sa di crece di acuerdo cu e necesidad y a la vez mantene un standard di servicio masha masha puntual y masha masha grandi mes. Nos gratitud na DVDVR cu a soro pa nos transportacion pa Boneiru. I un dje aspektonan nesesario promé ku bo biaha no solamente pa Boneiru pero pa kualke destinashon ta bo PCR tèst ku ta ser eksigí pa por abordá kualke vuelo pafó di Kòrsou. Nos ta ofresé bo e servisionan di Labdemed ku e mesun konfiabilidat di semper. Nos a wòrdu atendé di un manera gentil, safe i lihé, ku ta e kos di mas importante ora ku bo tin ku biaha. Labdemed ta na bo disposishon pa asina bo por hasi bo tèst di kontròl, ya sea PCR, ya sea antigen, kualke tèst aparte di tur e tèstnan tradishonal di semper, Labdemed ta dispuesto di duna bo e servisio ku e konfiabilidat di semper i den tempu rèkòrt. No lubidá, promé ku bo pensa di bai afó, pensa den Labdemed pa tur bo tèstnan nesesario eksigí pa e kampaña di prevenshon di Covid 19. Na nòmber tambe di Flamingo TV i Nos TV ku a koperá grandemente tambe pa nos, nos tin ku bisa ku atrobe un otro un kompania ku a establesé na Boneiru hopi aña pasá i awendia tin e servisio di internet mas efisiente na Boneiru, no solamente efisiensia en kuanto na e señal di internet, mas speed, e ta e ta algu sumamente inkreibel e servisio ku nan ta duna, pero ademas e servisio na kas, servisio di instalashon, servisio di servisio na kliente loke nan ta yama e servisio na kliente, pero tambe Speed y tur e loke Boneiru por keda pendiente paso tin masha hopi cos na caminda di Flamingo TV y su servicio di internet number uno aya na Boneiru. Na nomber tambe di Maduro y Curiels Bank Bonaire cu semper ta un di nos colaboradornan principal, di nos sponsornan principal cada biaha cu nos tin e cobertura tanto di dia di di Boneiru como dia di Rincon antes cu nos ta haciele fielmente na nomber di Aba shete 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 nos amigo Josti y su filial aya na Boneiru cu tin e mesun variedad di productonan cu nos tin na Corsou pa loke ta trata cobertura di vloer etcetera. Aya na Boneiru tambe na Kaya Industria, na Rent-a-Fun ku a sòru pa nos por a haña tambe e transportashon motorisá na Boneiru. Nos amigo Lando ku ademas ku ta e persona na kabes di Rent-a-Fun ku ta un kompania ku ta duna servisio na nos turistanan di di rent di alkiler di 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 auto, di motorcycle, di transporte, di tour, di bus. Pero ademas ta un persona ku tin binti tantu aña, mi no ta tribi paso fo'i kabes mi no ta kòrda presis, ta bintiun òf ta bintidos aña organisando e ride di Dia di Bandera aya na Boneiru ku ta reuní tur e motosiklistanan tantu di Kòrsou, Aruba, Boneiru, San Martin ku tin bia tambe ta bini pa asina por a duna un toke spesial na selebrashon di Dia di Boneiru paso si ta bèrdat ku nos islanan a dividí fo'i otro esaki ta un di e manera pa tene huntu tur e grupo ku ta reuní tur aña pa selebrá Dia di Boneiru, meskos ku na Kòrsou, na Aruba i San Martin. Pero un saludo pa nos amigo Lando i un danki masha masha speshal. Hi, 21st rally I've come to. Na nòmber tambe di Hearst Car Rental, ku a sòru pa nos por a mobilisá tambe na Boneiru durante di tur e prosesonan di grabashon. Un danki spesial na Hearst Car Rental, na Lucky ku semper su su disponibilidat, su disposishon pa yuda nos, na nos amigo René di Lizard Inn. The Lizard Inn, situá den kurason di Boneiru, ta kla pa risibí abo i bo famia pa un estadia inolvidabel riba e isla di Flamingo. Den un ambiente relahá lo bo disfrutá di ambiente úniko di The Lizard Inn, kaminda René mes t'ei pa atendé bo debidamente. Na shete diesshete, seis ocho shete shete òf shete ocho seis, sero dos shete shete òf bishitá nos wèpsait lizardinnbonaire punto com. Su tarifanan ta spesial, Kamber standard pa dos persona, 85 dòler pa anochi, studio pa tres persona, 110 dòler pa anochi sin niun gastu adishonal. If you really want to know what Bonaire has to offer, come and stay at the Lizard Inn. No tin un lugá na Boneiru di hospedahe, no tin un hotel, por tin hotelnan di hopi mas estrellanan etcetera etcetera, pero e calides, e calor humano cu René ta imprimi na e servicio cu e ta duna, bo ta sinti bo. realmente na kas. Esaki no tin no tin awa pa laba, na kas mes. Un danki special na nos amigo Rene aya na Lizard Inn, kaminda gran parti di su klientelanan di Kòrsou ta masha kontento. Mi digu bisa mi a topa na Lizard un grupo masha masha dank masha masha great. Mi yama danki tambe pa e kolegialidat, e armonia di un grupo masha great di amigunan ku kasualidat nos a topa ayananan. Na nòmber tambe di E Terras, un restaurant ku tin e kuminda krioyo mas delisioso aya na Boneiru i un ambiente úniko. Djasabra e karaoke di E Terras ta algu inkreibel, un ambiente úniko aya na Boneiru i tambe na nos amigunan di El Mundo, El Mundo ku tambe a risibí nos brasanan abrí i nos amigunan di Karel's Beach Bar ku semper t'ei pa ora ku nos ta yega. Weshonan, una bes ku nos a yama danki na tur e grupo di di paso tiki tiki nos por a logra organisá e biahe paso manera mi a bisa e situashon awendia no ta manera antes i Tòg tur hende a sa di duna su koperashon pa nos por a logra trese e transmishon aki i nos ta bai kuminsá ku e parti seremonial ku nos amigunan di Nos TV a sòru pa duna un kobertura amplio i masha hopi profeshonal mes pa asina bosan disfrutá di kon e selebrashon di Dia di Boneiru a bai. Mi kier rekonosé tambe presensia di Minister di Enseñansa di Kòrsou ku ta presente awe en konekshon ku Dia di Boneiru. Tambe na tur esnan ku awe ta sinti nan mes boneriano un pabien di kurason riba e dia aki. Nos tin awe un reunion solèm di Konseho Insular i despues enseguida lo sigui parti afó un selebrashon di Dia di Boneiru. Covid 19 a presenta tambe ku oportunidatnan. Oportunidatnan pa kambio, pa inovashon, inovashon ku lo influenshá nos komunidat pa semper. Boneiru, E selebrashon di nos dia mester sirbi komo un refleho pa traha riba nos responsabilidatnan pa logra mihó desaroyo di e hende, teniendo kuenta ku nos hendenan, nos kultura, nos kustumbernan, respetando e boneriano. Boneiru ta den desaroyo, mira kuantu outo ta kore, mira un komunidat ku su poblashon a kasi dòbel, mira kuantu kas tin konstrukshon unda ku bo bira kasi bo ta trompeká riba un pida blòki, señor presidente. Señor presidente, un desaroyo ku si e tempu ayá, 70 aña pasá, nos kabes di kasnan tabata bai Kòrsou, Aruba pa traha na refineria i manda sèn ku pòstwissel. E pòstwissel e komida e tempu ei, awe ta yu Kòrsou, Rubiano, Hulandes Europeo, hendenan rònt parti di mundu ta bin traha aki i nos ta risibí nan ku brasa abrí i nos ta selebrá e Dia di Boneiru ku nan tambe awe, señor presidente. Fuera di esnan presente mi ta kere na prome lugar nos mester felicita y yama un bon bini feliz di Boneiru na e pueblo cu no por ta presente aki nan den sala y awero tambe den celebracion aya banda nan tampoco no por ta presente pero ta di boso e dia aki ta y no di lo demas so e dia aki ta dia pa e pueblo Boneriano. Nos por bisa ku esaki ta e himno di Boneiru den e vershon nobo. Awor aki ta na momentu pa nos ban risibí e diferente grupo uniformánan dilanti. Nos por mira den fondo tambe, nos ta mira diputado Nina den Heyer i gezaghebber interino. Bon esei tabata e parti, e prome parti kaminda bandera a haña su honor i e himno a ser presentá pa pueblo di Boneiru despues di tanto diskushon tokante di e vershon nobo di himno etcetera etcetera. Masha bunita mes i ta tin no solamente e diferente speechnan pero tambe algun presentacion cultural. Laga nos pasa pa e parti di speechnan cu tabata sumamente interesante. Na nòmber di diputado di Asuntunan Sosial i Kultural, señora Nina den Heyer, tambe na nòmber di Entidat Públiko di Boneiru, nos ta yama bon biní na e di 39 aña di Dia di Boneiru. E aña aki ku e lema Unidat ta e yabi pa libertat. Manera nos tur ta na altura, pa motibu di e pandemia ku a asotá mundu inter ya pa mas ku un aña i mei, mester a adaptá e selebrashon di e aña aki. Saki sinembargo sin kita nada di e humildat i e alegria ku semper e pueblo di Boneiru ta poseé. Ku boso, Pastor Mark Hooijschuur. Union ta e yabi di libertat. Kiko esei ta nifiká eigenlijk? Awe mi mainta m'a drenta den mi outo. Pa hopi hende, e outo ta e símbolo di libertat. Sin outo bo ta mará. I ku bo outo bo ta bai kaminda bo ke. Mi auto e ta duna mi libertat. I nos tur sa ku nos auto ta kore pasobra e tin un motor. I e motor ei ta funshoná. E motor ta funshoná pasobra e tin unidat, e ta uní, e ta forma un union. Ta momento pa mi introdusí na bosnan Gezaghebber interino señor Reynold Oleana. Bon dia. Protokòl ya ta establesé i mi kier hasi uso di e oportunidat pa yama un pabien kaluroso i fraternal na tur boneriano i tambe na tur esnan ku ta stima e presiosidat ku yama Boneiru. Pa esnan ku a bini for di eksterior i ta hora nos awe ku nan bishita, un bon bini kordial i naturalmente un danki tambe na tur esnan ku ta sigui nos na kas òf otro parti di mundu. Nos ta apresiá esei inmensamente. Bida di kada un di nos ta un trayekto konstante di deskubrimentu i toma di desishon. Kada dia di nobo ta habri un página blanku ku ningun di nos sa kon e dia lo transkurí. Awe riba Dia di Boneiru mi kier enfatisá riba bida i tambe riba prinsipionan ku ta determiná kalidat di bida. Mi promé konseho ta pa nos biba ku pashon. No laga ningun persona òf instansia deshasí di bo metanan i trata na kita bo felisidat. Ta kada un di nos ta pará òf sintá tras di e stürwiel di nos propio bida. For di e promé sekònde ku un ser humano mira lus di bida, un lus a sende. Ta na mayornan primeramente i despues famia, bario, maestronan, lidernan i al final nos mes pa perkurá pa e lus sigui bria i keda sende sende. Mayornan tin un ròl hopi importante pa eduká, forma i krea suidadanonan ehemplar i sòru pa e lus den kada hóben floresé. Famia ta e núkleo mas importante den kualkier sosiedat. Bario tin e tarea pa yuda eduká i krea ambiente sano kaminda e hóben por desaroyá su talentonan optimalmente. Skol i edukadornan ta indespensabel den desaroyo di nos futuro prospektonan i mester realisá ku mester sigui fortifiká edukashon di kas i saka lo máksimo for di kada kriatura. Lidernan mester ta ehemplar i hasi nan máksimo esfuerso pa kada gremio, sektor i grupo den nos komunidat haña e atenshon nesesario. Grandinan sa usa e proverbio. Fruminga bou di saku di suku no ta muri. Eseinan pues ta palabra di nos Gezaghebber interino, señor Reynold Oleana. Mi ker yama dilanti nos diputado enkargá ku asuntunan sosial i kultural, señora Nina den Heyer. Covid 19 a aselerá un proseso di divishon ku lástimamente a drenta den nos isla i a kita nos enfoke. Sintá tras di un screen di telefòn òf kòmpiuter nos ta ataká, husga i kibra otro. Invenshonnan ku a wòrdu kreá pa uni nos i pa tene nos den kontakto ku otro a para bira armanan mortal ku pa kolmo ta tene nos prezu. Divishon ta funesto pa adelanto adelanto di nos pueblo. Divishon ta kita nos enfoke for di riba nos meta. Nos meta komun mester ta un Boneiru kaminda pas i trankilidat ta reina den harmonia ku naturalesa, kompañá pa prosperidat pa nos kada un. Sí, pa nos kada un. Pa logra esaki nos mester ta uní. Nos mester ta den unidat òf den union. Unidat òf union ta nifiká ku apesar ku nos ta distinto, nos ta bai den e mesun direkshon pa logra un meta òf propósito komun. Nos koleganan di Nos TV a haña espasio pa kombersá ku e diputadonan ku tabata presente, kendenan a duna su opinion pa importansia di Dia di Boneiru i e selebrashon ku a tuma lugá. Diputado James Kroon, Danki diputado, promé ku tur kos pabien di dia djawe. Danki, igualmente mi tin ku bisa e dia a bai bon, nos a mira Despues di reunion nos a bini kinan y a mira un presentacion completamente na su lugar, adapta pa nos sistema cu nos ta den, pero tur cos na su lugar tremendo. Y awe no ta e dianan pa nos wak, pasobra e parti ta Union ta yabi pa libertad, anto mi ta kere cu e union ey nos aki sigur a bin ta bis'e foi 2015 bin ariba y por fin Poko poko pero komunidat boneiano ta mira ku ta praktikamente den union nos por hasi kos grandi. Anto awe esei a ser demostrá, bo mira e kor ka kanta e himno, nada no a kambia, e musik a wòrdu inforsá, manera nan ta bisa. Anto mi ta haña lástimamente si ku awe riba un dia aki nos a mira atrobe ousensia di Partido Demokrat, pero nos a kustumá ku esei, pero laga nos ban selebrá. I mira kon nos por sigui fortalesé e union ku nos tin, pasobra un biaha mas den union nos por hasi hopi kos huntu. I komo gobièrnu di Boneiru, kon gobièrnu ta implementá e lema ku awe a ser usá? Bon, ta algu ku ta sali for di nos. Mi ta kere nos ta bai sigui duna tambe e Empuhe na esaki pasobra nos no por trese algu anto ku nos mes no ta platik'é. Pero nos lo sigui platika esaki i nos di nos parti tambe komo partido semper nos a hasi esaki i awor aki ku esaki ta mas konosí nos lo sigui tambe duna mas pa esaki pa asina konhuntamente nos pueblo di Boneiru por ta mas uní den futuro. Masha masha danki mes diputado Kroon. Nos ta desea diputado tambe tur kos bon pa awe. Danki igualmente y sigue bon trabou. Konsehal Daisy Coffie. Señora Coffie un felis dia di Boneiru. Danki, un felis dia di Boneiru na prome luga na e pueblo boneriano, na kada un ciudadano ku ta biba aki na Boneiru y tambe naturalmente tur nos mandatarionan, Parlamentarionan, mi ta spera ku e dia di awe ta unu ku kada un di nos tambe lo por reflehá ku un konsenshi limpi i transparente pa nos por pensa kiko nos ta bai hasi pa ku e isla di nos aki den futuro. Señora Coffie, kiko tambe ta e mensahe ku señora Daisy Coffie tin pa e pueblo boneriano awe riba nan dia? Wèl, mi mensahe, awe meinta mi a mi a tene un disertashon kaba den Raad, nos ta tin reunion solèm awe meinta, kaminda ku mi a pidi e boneriano, e boneriano ku pa ami ta tur siudadano ku ta bibá aki na Boneiru, ku ta aportá i ku ta respetá tantu nos kultura, nos idioma papiamentu, nos balornan, normanan, prinsipionan i ku ke karga e responsabilidat. pa por yuda pa hiba e pida baranka aki dilanti. Pues pa ami ta hopi importante pa kada un siudadano eifonan sa no keda depende solamente di gobièrnu pa e kosnan drecha. Kada un di nos tin un responsabilidat, ban karg'é pa nos por hiba e pida baranka aki dilanti. Masha masha danki mes señora Daisy Coffie, nos ta desea señora Coffie tur kos bon. Danki, un felis dia na bosnan tambe. Bon, e algo ku no por a falta Shonan tabata e parti kultural. Pa su manera m'a bisa ta tin un programa masha amplio ku nan a hinka den otro pa por a selebrá Dia di Boneiru, pero lamentablemente e echo ku e restrikshonnan produkto di e prevenshon di Covid 19 a pone ku e parti festivo, e parti kultural ku tabata hopi mas amplio, mester a keda kanselá. Sin embargo, guardando e medidanan pertinente, nan a trese sierto eksposishon kultural ku sin duda a duna un marko masha bunita na e selebrashon di Dia di Boneiru. Kerido pueblo boneriano, prepará pa bai presensiá un show dediká na Dia di Boneiru 2021. Un show titulá Unidat ta e yabi pa libertat. Trabou duru a keda ehekutá, kaminda largu a eksperensiá. Man i pianan mará na kadena, hendenan ku a traha i keda sofoká. Nan a wòrdu maltratá, abusá i keda troumatisá. For di hopi tempu pasá. Luchando duru, nan a bin rekobrá nan libertat. Pero dikon? Dikon ainda nos no tin nos libertat? Ainda nos ta sintá man krusá i kritiká, yorando i sklamando pa libertat. Libertat físiko a wòrdu limitá. Libertat pa ekspresá a wòrdu dominá. Libertat mental no ta wòrdu apresiá. Libertat di eskoho ta keda rechasá. Libertat di preferensia seksual ainda ta ser deliberá. No papia mes di libertat pa arte i talento desaroyá. Ku a ser trapá. Kuantu mas nos ker keda mará? Ban bringa i lucha pa nos libertat. Pa rekobrá nos libertat mester di e komunidat. E komunidat pa yega na union, e yabi pa libertat. Ban forma union den kada organisashon, nos polítikonan, nos pueblo, nos kultura i den tur rango di deporte. Sin importá koló, rasa, sekso i religion. Ban traha huntu komo ruman pa huntu nos kontribuí na un mihó mañana. Humannan pa yuda na bienestar di nos komunidat. Unidat ta e yabi pa libertat. Segun añanan a pasa bai, despues di un lucha universal na diesnuebe kuarenta i ocho, por fin a logra libertat físikamente mundialmente. Un pueblo ku un trayektoria di evolushon kaminda konosé indjan, spañó, katibu i hulandes i enkontrá libertat físiko awe hopi aña despues, ainda den otro aspekto i sektornan nos por ta kuestioná si nos tin libertat di bèrdat. I e pueblo ku mi huntu nos lo forma un mihó isla. Nos por ta sigur. Ku nos meta stipulá. Vense e malu, den libertat nos lo logr'é. O boneriano, sea balente i defendé bo norma, bo norma i balor. Ban forma un kadena pa huntu nos por logra. Nos kurason ta yora. Nos kurason ta sklama. Bueno, esaki tabata e parti oficial di celebracion di Dia di Boneiru, locual atrobe nos ta bisa cu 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 ta algo importante pa nos trecele. El a tuma luga durante di henter un weekend cu cu na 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 spañol nan ta bisa contra viento y marea. Awel, esei ke men pasobra awaseru a bati Boneiru masha duru mes, pero esei no a para e aktividatnan ku ta tin programá. Por ta ta tin modifikashon, kambio djaki djaya, pero tur kos a sigui normal, mas ku ta tin awaseru ku kisas no a permití pa algun dje puntonan di e programa tuma lugá, pero e selebrashon a sigui. Esaki tabata e parti ofisial, kual en bèrdat mi tin ku bisa un pabien na gobièrnu di Boneiru ku a sa di hinka den otro un programa asina aki. Mi ta kere ku bale la pena pa nos tur tene presente ku e selebrashon di himno i bandera ta bai mas ayá di di un ceremonia protocolar, pero ta e e e plantamento den e corazon di cada un di nos muchanan riba e patriotismo pa e lugar. Y Boneiru casualmente tin cu mantene bibu su sentimento di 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 pa loke ta su cultura, pa loke ta su principionan, independientemente di tur e cambionan di structura estatal, mester tene cuenta cu tin cosnan cu no por wordo lubida, manera por ehempel, entre otro, elementonan cultural y e principio di e Boneriano cu aunke e cambionan di estructura como pais cu Boneiru a sufri, tog tin un sentimento Boneriano, tog tin un himno y un bandera na cual e pueblo di Boneiru ta honra Y dia seis di september tabata motibo p'esey. Nos a bay cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta continua cu mas di nos programa especial awe presentando e celebracion di Dia di Boneiru. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Aba 777 tambe ta un parti aktivo di desaroyo produktivo i ekonómiko di Boneiru i komo tal ta sinti orguyo di por felisitá henter pueblo di Boneiru dia seis di sèptèmber riba su dia. Felis Dia di Boneiru! Maduro i Curiels Bank Bonaire NV tin e honor i plaser pa felisitá henter e pueblo boneriano dia seis di sèptèmber ku selebrashon di himno i bandera. Laga nos ban sigui ku e mesun aktitut positivo pa nos sigui perseverá i triunfá. Felis Dia di Boneiru! Boneiru tin un kantidat di kosnan dushi pa bo disfrutá di dje, pero si tin algu ku bo no por faya ta Boneiru su gastronomia. e delisianan kulinario di e kushina propio krioyo di Boneiru i na Boneiru tin un lugá so ku por ofresé bo un kushina ku tur e variedat i un ambiente masha agradabel, e terras aya na Nikiboko nos ta warda bo ku tur e platonan i ku tur e ambiente ku bo ta deseá asina bo yega Boneiru. E terras aya na Boneiru e lugá ideal pa bo saboriá platonan dushi di e kushina boneriano. Flamingo TV Boneiru i Nos TV a mira lus den kurason di Boneiru pa trese komunikashon i progreso pa pueblo boneriano. P'esei ku gran orguyo nos ta bisa, dia seis di sèptèmber, Felis Dia di Boneiru! Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon E manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta bek sonan ku mas di nos programa na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Si tin algo ku ta hasi ku El Señorial tin un presencia mas importante den nos comunidad ta e hecho ku pa mas ku 30 aña di trabou Nan ta duna servisio ku profesionalismo i respet, lokual ta sumamente importante. Awendia nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru ku komo parti di e respet pa e reglanan ku gobièrnu a imponé pa prevenshon di Covid 19, nos por duna bo un servisio ku un marko di siguridat pa prevenshon di Covid 19, ademas pa e bishitantenan un manera rápido, fásil, práktiko pa asina despedí di nos sernan kerí i tambe pa asina duna honor na e difunto i kumpli ku e famia guardando semper e medidanan di Covid 19, Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet. Na nomber di Lab de Med ku durante di henter e periodo ku ya ta bai kasi dos aña trahando aktivamente den e pandemia aki di Covid 19, e tim di Lab de Med a sa di aktualisá su manera di duna servisio paso e konfiabilidat ku semper nos ta tin riba Lab de Med a keda intachabel. Pero nos a incorpora cierto mecanismo di duna servicio pa asina por cumpli cu mas eficiencia durante di e pandemia aki y ta p'esey nos ta duna bo servicio te den bo cas. Si bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo, Labdemed Laboratorio de Medicos. Na nomber di Busti, Busti cu ta e lugar aya na Eden Mall, na Caracas Bay, aya banda di Sursac, eynan bosnan ta mira e shopping mall cu a keda renoba completamente, masha comodo, pero ademas si bo ta pafo bo ta mira e logo di Busti. Pero si bo ta drenta, bo ta drenta den e mundo di gastronomia increible, paso tin masha hopi luga, pero tin ademas un luga special cu e miho kofi di Corsou. Bosan ta, bosan sa masha bon dikon nan ta yama mi cafecito. Awel, si bosan ta purba e cafecito di Busti, bosan no ta cambia nunca mas. Ademas e ta un luga cozy, bunita y cu un servicio extraordinario cu un menu di sandwich, di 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 salada, di cosnan light pa asina bo compaña bo cafecito y disfruta di e miho ambiente aya na Busti. Busti ta keda den e shopping mall Eden Mall cu ta banda di Sursac y eynan nos a warda bo cu e miho cafecito di Corsou. E miho cafecito di Corsou ta di Busti! No lubida. Nos a warda bo riba. Y na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dicon Bon Bini? Pasobra nos tin un variedad inmenso, nos fruta y berduranan fresco, fresco, producto di nos cosecha local y di loke ta bini dje afo cu lamentablemente Corsou no ta produci tur cos, nos tin cu trece cosnan dje afo. Nos ta trece di e miho calidad y loke nos ta cosecha localmente ta di e miho calidad. Tur hunto ta haci Di bon bini un lugá ku por ofresé bo fruta i berdura di e mihó kalidat na preisnan ekstraordinariamente bon, pero loke semper nos ke destaká di bon bini ta e servisio, shonnan, e servisio, servisio manera na kas. Bo ta sinti bo na bon bini manera na kas no ta pasobra. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. I obviamente ora di bai afó bo tin ku regresá kas bèk. I pa regresá kas bèk tambe nos outoridatnan ta eksigí un tèst di PCR pa asina garantisá ku bo ta liver di Covid. Esei ku e meta pa mantené nos teritorio safe meskos ku kualke otro islanan, meskos ku kualke otro pais ta hasiele, nos outoridatnan ta eksigí Pa asina bo abordá e avion pa bini Kòrsou bo mester tin bo PCR tèst. I na Boneiru Bonlab tin e ekiponan mas sofistiká i e personal kalifiká tambe na Boneiru pa duna bo e garantia ku bo ta haña bo tèst di PCR den tempu rèkòrt. Den un ora di tempu bo ta haña bo tèst pa asina subi avion trankil ku rapides i konfiansa aya na Boneiru. Nos ta duna bo tur e puntonan di kontakto di Bonlab pa asina bo ta hasi bo planifikashon di biahe. Bo por tin tambe tur informashon adelantá di Bonlab aya na Boneiru pa bo tèstnan rekerí, sea PCR, antigen òf loke bo por tin mester pa asina embarká na Boneiru. Nos ta kontinuá shornan ku mas di nos programa. I manera nos a bisa, aunke e parti di festividat di tantu di e parti ofisial di gobièrnu di Boneiru, e festividat a wòrdu paralisá, e festividat ku tambe ta tin organisá manera semper a tin un punto ku aunke e no ta kisas den e programa ofisial seremonial di e selebrashon den ningun di e islanan, pero Den tur e islanan tin un un aspekto ku a bira ekstraofisialmente parti di e programa pasobra tur isla, pueblo henter di kada un dje islanan ta subi kaya pa wak e motorsaikelnan ku ta bini pasobra ta un museo ku wil, e ta un museo rodante pasobra tin asina tantu motosaikel bunita, tantu hende ku ta bisti speshalmente pa e okashon pa bin kompartí. E ride di Dia di Bandera. Tanto e ta e ta algo ku ku no tin no tin manera pa splika e vibrashon ku e kos ei ta produsí ora bo ta mira sentenares di motosikleta, sentenares di motocycle, sentenares di brommer, manera bo san ke yam'el ku ta desfilá den e kayanan di kada un dje islanan durante e dia di kada un dje islanan. pa asina tambe forma parti di e konmemorashon. Pero tin un kos mas importante den e ride aki, ku ta e echo di e konfraternidat di tur e islanan a traves di e motosiklistanan. Gruponan di Aruba, di Boneiru, di Kòrsou, di Sint Maarten ku ta bini huntu pa asina no solamente duna honor na Dia di Boneiru, no solamente pa kompartí, pero ademas di esei pa hasi posibel ku nos ta mantené e union di e islanan a traves di un hòbi ku pa algun ta deporte, pa otro ta hòbi, pero ku ta algu ku sigur ta un momento masha grato mes i nos yama danki na nos amigunan di Iron Order aya na Boneiru, nos amigo Lando di Rent-A-Fun ku a invita nos pa nos tambe por a kapta imágennan di loke tabata e selebrashon di Dia di Boneiru den nan style. Nan a reuní mainta trempan pa asina disfrutá di un breakfast. Obviamente promé k'esei ta tin e anochi di inskripshon, kaminda tur hende ta bin pa inskribí, pa registrá, pa hasi e parti, laga nos bisa, kumpli ku tur e rekisitonan eksigí. I siguiente dia mainta trempan tur e grupo ta reuní pa asina dal un breakfast huntu i despues di esei sali pa hasi un rekorido den e kayanan di Boneiru. Mi tin ku bisa ku esei ta e dia ofisial, dia seis. Pero promé ku esei, for di dos tres dia ku nan ta yega promé, te dos tres dia ku nan ta bai despues, ta algu ku ademas ta inkrementá e movishon di ekonomia a traves di turismo, pasobra tur ta yega na hotel, hopi di nan aparte di motorcycle nan ta hür un auto, nan ta kome aki aya, nan ta disfrutá i esei ta loke nos ke kompartí ku bosan pa bosan mira tambe kon dushi E grupo di e motociclistanan aki a pasa. Reto, aki nan Boneiru, Wild Hawks, semper nan ta den VIP, wak nan ya. Ya, grito de alegria, Wild Hawks! Bon, nos tin diferente club a bini for di tantu Kòrsou i Aruba. Esaki ta di nos 23 ride, ta nos annual ride di tur aña di nobo. Nos 23 aniversario ku nos ta organisá komo clubnan na existente na Boneiru. E henter e siman, e weekend, bo por bisa ku e aktividat pa ku e selebrashon ku Dia Boneiru koriendo motorcycle. Exactamente, el a inicia cu Orlando Francisca na aña 98 y aña 99 Bonaire Bikers a organise y despues de nan nan a bay Corsou y Aruba y nan a introducie tanto na Corsou y Aruba. Pues e ta un tradicion na tur e tres islanan pa pa cu nan celebracion di himno y bandera. Bo ta haña na mart, 18 di mart bo ta haña esun di Aruba, 2 di juli bo ta haña esun di Corsou y september, 6 di september bo ta haña esun di Boneiru. Pues e ta algu, un hermandad, un famia grandi di motociclistanan cu ta reuni, ta paga tur nan ticketnan, inverti cen pa manda nan motorcycle pa participa na e hermana islanan cu ta ABC. Ademas di esei mi ta mira ku bosan a mantené e un estilo kaminda ya pa basta aña e tradishon, e lugá, e kuminda, e platonan krioyo di Boneiru. E un manera di mantené bibo e kultura boneriano ku e bishita di turistanan normal. Korekto, esei ta algu tur aña di nobo e personanan bishitante ku ta bin pa sèptèmber pa nos rally ta ta en espera. Tantu pa e dia grandi ku ta e dia di seis di sèptèmber, dia himno di bandera, pa nan tin nan kuminda tradishonal, e kumindanan krioyo ku nos tin yòrki, nos tin piská salu, etsetera. Ke men kosnan stobá, kosnan de la tiera, anto mas ku klaro serka Vernon Martijn, yu di defuntu Mama Men. Di aki na Rose nos ta hasi esei posibel ku nos ta keda ku e winning team, e personan, e personanan ku ta involukrá tantu pa koi kome, koi bebe, e sponsornan, tur esakinan ta hinká den otro ku nos ta ripití kada aña di nobo ku nos ta keda den un winning team. Ke men nos tin éksito ku e personanan aki i i nos ta bai tur kampaña ku nan. Ojalá e sigui dura. Despues di covid, ora nos normalisa un tiki den normal nobo, nos por mantene e sponsornan y nos por mantene e tradicionnan. E bia aki nos tin alrededor di 100 motorcycle hunto di Aruba y Corsou. Nos tin 40 motorcycle di Aruba y 60 motorcycle di Corsou. Di Boneiru nos no sa pero e kantidat ku nos a registrá el a bula riba 200 pues nos tin un kantidat grandi kasi 250 si no ta mas mi no tin e sifranan eksakto pero ta basta motosikleta ku a Personanan ku ta kore motorcycle a registrá pa ku e rally aki. Bo ta konsiderá ku bosan ademas di biba e pasion di e motosiklismo, bosan ta kontribuyendo tambe pa proseso turístiko di Boneiru, no? Eksaktamente, pasobra bo tin ku konta ku tur e bisitantenan ta bini, nan ta nan ta aportá na nos ekonomia i e ta un boost mas ku klaro despues di asina tantu tempu será. Asina tantu tempu airport ta será, barkunan krusero etsetera, hotelnan será pasobra pa motibu di covid nan no por sigui ku nan rutinanan. Anto esaki ta un boost despues di tantu lunasnan ku tabata tin nos tabata tin den e pandemia i e ta un boost pa e ekonomia kon ku bai bin pa Boneiru. Pasobra bo tin hotelnan, bo tin akomodashonnan, bo tin gasolin, bo tin. Ticket, bo tin PCR test, tur e kosnan, tur kos huntu ta bira algu economicamente un boost pa Boneiru. Bon tremendo, nada ke, poko solo pero nos ta on. No ta tin calor. Si, e ta bai, e ta bai si. Germán, buen dia. Mi otra mano una copa de vino y vive contigo si está presente y vive contigo por tu amor ausente. El otro lado dentro de mi copa y la imagen se fue disolviendo y poquito a poco y muy lentamente todo tu recuerdo que lo estoy bebiendo. Brothercito, tremendo, tremendo. Hopi bon, hopi bon. Dushi, kore hopi, dushi. Tremendo, tremendo. E ta un evenemento ku ta ripití tur aña i mi ta kere pa e parti komersial tambe pa Boneiru e ta un empuje sigur sigur. Tambe polis en grandemente y tambe Cruz Cora pa nan participacion. Nos tur a disfruta di e rally, mi ta kere cu nos tur a goza coriendo nos motorcyclenan pasando den barionan di Boneiru y nos ta gradici di curason pa e hermandad di bikers tanto Aruba, Boneiru y Corsou, tur parti di mundo cu a bin bishita nos pa nos por a haci esaki posibel. Bou di tur e reglanan cu nos a tin, nos a haci esaki posibel y nos a have fun. Bueno, esaki tabata un programa espesial ku nos a realisá a propósito di nos biahe pa Boneiru pa duna kobertura na Dia di Boneiru. Un gratitut na tur esnan ku a hasi posibel nos partisipashon den e evento aki i e reportahe ku bosan a mira. I ya, te ku otro aña, ku Dios su poder, nos ta spera ku pa selebrashon di Dia di Boneiru 2022 ya no tin Covid mas i nos por trese e selebrashon den e estilo akostumbrá ku e parti kultural, e parti festivo, e parti gastronómiko, kaminda pueblo di Boneiru ta subi kaya pa selebrá Dia di Himno i Bandera di Boneiru. Danki pa boso sintonia i te na nos próksimo programa pa bisa otro. Bonochi Kòrsou!